الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العظيم على حرف كتب واكتفى بدل الآمنين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به. فصل في الاحتكار والتفريق بين الوالدة وولدها. Ini fasal pada menyatakan ihtikar. Sebagian ulama fikih ada yang membuat masalah ini di dalam kitab-kitab mereka, terutama kitab-kitab fikih nang ganal-ganal, tapi ada juga nang kadada. Karena ini masuk dalam bab jual beli. Ihtikar itu bahasa kitanya menimbun barang, menimbun barang supaya langka di pasaran lalu harganya larang. Nah, itu ihtikar ngarannya. Jadi ada hukumnya masalah itu ihtikarnya nih. Dan pada menyatakan masalah memisah antara umat lawan anaknya. Akhraja Ahmad wal Hakim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam man ihtakara hukratan yuridu an yughliya biha 'ala al-muslimin fahuwa khati'un ay asimun wa qad bari'at minhu zimmatullahi wa rasulihi. Mengeluarkan hadis oleh Imam Ahmad dan Imam Al-Hakim daripada Abi Hurairah radhiyallahu an dari Rasulullah SAW ujar Nabi, siapa yang menimbun satu barang inya bertujuan hendak supaya melarangkan harga dengan barang yang ditimbunnya itu terhadap orang Islam, fahuwa khati'un, maka ia orang yang menimbun barang tadi khati'un, tafsirnya khati'un ay asimun, berdosa. Nah, dari hadis pertama ini jumhur ulama mengatakan bahwa hukum ihtikar itu haram. Menimbun barang itu hukumnya haram dan termasuk dosa ganal karena memudaratkan lawan orang banyak. Islam itu sistem ekonominya bagus benar sebenarnya. Amun diterapkan merata, adil dan menyamanakan semua orang. Itu ekonomi Islam itu menyamanakan semua. Cuma karena negara kita ini lain negara Islam, lalu ekonominya ujar orang bahasa orang di TV itu ekonomi liberal. Siapa yang banyak bisi modal, inyalah yang tambah sugih. Nah, namun di dalam Islam ada aturan-aturan yang mengatur sehingga semuaan itu baik orang nang berduit atau nang setengah berduit atau nang kada berduit nyaman. Namun aturan Allah Ta'ala dipakai. Cuma aturan Allah Ta'ala ini kan tapi dipakai gara-gara hantu bang. Anda mau? Nah, ihtikar itu tadi hukumnya haram menurut jumhur ulama dan dosanya dosa ganal. Dalilnya itu ya diantaranya hadis ini. Walaupun status hadis ini ujar orang-orang ahli hadis ini hadisnya dhaif, tetapi banyak hadis lain yang menguatkan sehingga status dhaifnya naik jadi hasan bighairi hadis dengan ini. Napa dosa? Dan sesungguhnya
terlepaslah daripada inya perlindungan Allah dan Rasulnya. Urang nang ihtikar ini, urang nang manuyuk barang ditahannya, kada dijualnya, supaya harga belarang. Nah, lalu ada ketentuan tentang hukum ihtikar di dalam fikih. Ihtikar nang kaya apa nang haram ini? Menimbun barang di mapa nang haram ini? Dan barang apa nang ditimbun nang kada boleh? Lagi awal-awal corona ya Allah, banyak nang menimbun nang menyetok bahasanya lah, menyetok masker ya Allah. Ngalih mana masker mencari, sehingga harganya nang asalnya 2.000 semuting jadi adanya nang 10.000. Maju orang 2 liter baras masker. Nah, mengalih dan orang banyak bahkan sampai ke pelosok-pelosok situ nah. Nang ke desa-desa nang pedalaman itu ada aja suruhan orang nang berduit banyak ini menukari di warung-warung tuh, ditariknya barang-barang di warung itu ditukarinya, disimpannya, karena sudah orang abot mencari hanya di lapasnya. Karena hukum ekonomi itu amun barang itu langka lalu belarang. Nah, gawian ini gawian yang kada bujur dalam agama. Walaupun secara hukum ekonominya sah-sah aja, jual belinya sah-sah aja, tapi ihtikarnya itu nang kada boleh. Amun masalah hukum jual belinya, amun syaratnya itu ada duit, ada barang, kemudian berangkat, itu terpenuhi aja, sah aja, tapi haram. Karena inya menyetok. Nah, lalu ujar ulama ada ketentuan masalah ihtikar ini. Yang pertama, dalam mazhab Imam kita Syafi'i, nang kada boleh ditimbun itu, kada boleh disetok itu adalah bahan makanan pokok kayak beras, gandum. Amun dicempak kayak ini orang makan nasi, beras kada boleh disetok. Dan kada boleh menyetoknya itu apabila di waktu harga larang. Harga larang disetoknya lalu makin larang. Amun harga murah, barang banyak, kada masalah. Itu jadi lama kata Bapak dalam Imam Syafi'i. Jadi amun mazhab Imam Syafi'i, Imam Hanafi, lawan Imam Hambali itu nang kada boleh disetok makanan. Makanan aja. Amun nang lain disetok kata Bapak, ujar mazhab nang 3 mazhab ini. Ujar mazhab Imam Malik. Nah, mazhab Imam Malik mengatakan semuaan barang keperluan orang Islam apa aja tuh kada makanan aja itu kada boleh disetok. Haram disetok. Nang disetok tadi untuk supaya barang kosong. Itu dalam mazhab Imam Malik barang apa aja kada tertentu makanan. Jadi nang piksin kah misalnya supaya larang, gas kah supaya larang, minyak kah disetoknya supaya larang. Itu dalam mazhab Imam Malik masuk ihtikar, masuk nang haram beratan. Amun mazhab Imam Syafi'i itu nang makanan aja. Nah, itu kaul-kaul orang bahari. Nah, lalu ulama-ulama wayah ini itu kan mazhab bahari nang di kitab nang kayak itu. Ulama wayah ini kebanyakan mengatakan pendapatnya bahwa semuaan nang masuk ihtikar ini, semuaan barang apa aja keperluan orang Islam. Napa aja tuh. Jadi ulama wayah ini cenderung pendapatnya kepada Imam Malik karena ihtikar ini mengalihi lawan orang banyak. Bila dia stok barang belarang. Lombok, cuma ada kau jawab, hanya ada waktunya.
Menyetoknya itu ujar ulama ada yang mengatakan sebulan. Bila sebulan ditahannya barang tadi itu nang kada boleh 40 hari. Ada yang mengatakan 40 hari. Namun Lombok 40 hari karing. Karing ya. Di antaranya ujar siapa itu? Dr. Muhammad Az-Zuhaili, pengarang kitab Al-Mu'tamad fi Madhabil Imam Syafi'i rahimahullah. Ujar sidin di situ, ini bukan Syafi'iyah. Cuma ujar sidin berpendapat nih, qultu wa la'alla hadza fi zamanil madhi, dan menurut aku ujar sidin nang makanan ini aja itu aja orang bahari karena di zaman bahari itu nang diperlukan orang cuma makanan aja kebanyakan, nang lain itu pada amun wahini macam-macam keperluan orang memasak pakai gas, nah ada gas, minyak bahari kan ada, mobil kendaraan ini ada minyak, gasan mobil kendaraan. Jadi ujar sini itu barangkali tuh bahari aja yang kayak itu. Wa annal ihtikar al-yawma fi jami'is sila'i yadurru bin nas. Ujar sidin, ihtikar sekarang hari ini, saat ini itu termasuk barang-barang selain makanan, karena semua adnya itu bisa memudorotakan lawan masyarakat. Amun ditimbun daur ya Allah, acil-acil Lombok naik daur sudah, Lombok kosong belarang berapa sekilo Lomboknya, umumnya Lombok wah ini aja 180. Wah jangan berjualan ini mah ini apa ini anak madasi cari sandal aja tapakakan kamu aja karena Lomboknya. Lalu kalau nang berjualan kena juga nang manukari kena juga jadinya, karena ada nang menimbun tadi, makanya diatur oleh Islam itu diharamkan menimbun barang. Jadi ujar ulama wayah ini kebanyakan berpendapat ihtikar ini bukan makanan aja, tapi masuk barang-barang yang lain pun bila disetok nang tujuannya supaya harga belarang itu masuk ihtikar. Dan nang menggawinya dapat dosa ganal. Nah, mazhab nang memadahkan semuaan barang itu termasuk ihtikar amun disetok. Iya ini dalil hadisnya nih. Manih taqara hukratan itu umum. Nah, jadi pendapat ulama itu bisa berubah. Amun masalah furu'iyah tergantung kayak apa zamannya. Jadi zaman itu, keadaan zaman itu mempengaruhi ijtihad ulama. Dari masa ke masa beda-beda ya Allah. Kurang bahari non ini lain, keperluannya lain-lain, sarananya lain-lain, lalu bisa beda-beda. Nah ini nang berjualan mengalihi umat Rasulullah nang menimbun banyak ini nang ketujuh menimbun ini supaya karena makin banyak bujung orang-orang nang di dalam dadanya ada sifat tomak, apa itu Pak? Tomak mengalihi umat Rasulullah, ngalihi Allah Ta'ala juga, matinya ngalih, dalam kubur ngalih, di padang mahsyar ngalih. Tujuh mengalih orang banyak. Amun membantu umat Rasulullah, nah dibantu Allah juga. Wallahu fi aunil abdi, maka al abdu fi auni akhi. Allah itu selalu membantu hambanya, amun hamba itu ketujuh juga membantu saudaranya. Nah jadi jangan hitung-hitungan benar. Pedagang kah acil-acil nih panang-panang
yang tapi hitung itu artinya jangan mengalihi mana lawan orang lah. Atau nang pegawai di kantoran ke iya juga jangan ngalihi lawan orang. Ini mantang-mantang inya nang mengikuti polpen ngalihi lawan orang. Wahuma dan mengeluarkan hadis Imam Ahmad dan Imam Hakim juga. Man ihtaqara ta'aman 40 lailatan faqad bari'a minallahi wa bari'a minhu. Nah ini dalil yang mengatakan ihtikar itu sampai 40 hari nang ajar haram. Bila misalnya seminggu aja kalau sampai 40 hari menyetok barangnya itu kada haram. Ujar pendapat yang lain nih. Siapa yang menimbun barang, menimbun makanan, baras tadi misalnya, atau apa nang makanan yang lain, 40 hari, 40 malam, maka sesungguhnya inya berlepas daripada Allah dan Allah berlepas daripada inya. Allah kada hendak lagi berhubungan lawan inya. Artinya Allah kada hendak lagi menganggap lawannya. Ayo mun kita kada dianggap. Ini min Tuhan nih misalnya kada menganggap lawan kita. Baiklah. Kacau am. Bisa dipecat sini jadi minanto. Udah pecat. Min Tuhan kada menganggap lagi. Modal diambil min Tuhan ini kayak bala ini. Am kada dianggap ya. Ini Allah kada menganggap lawan kita nih Pak. Siapa lagi? Wa ayyuma ahli arsatin asbaha fihim imru'un ja'ian faqad bari'at minhu zimmatullahi tabaraka wa ta'ala. Dan siapa aja penduduk satu daerah berpagi-pagi di tengah-tengah mereka ada seseorang yang lapar gara-gara ia menyetok makanan tadi, lalu harga larang orang kada kawa menukari atau barangnya kada ada gara-gara disestoknya, faqad bari'at minhu zimmatullah, maka sungguhnya terlepaslah daripadanya pemeliharaan Allah tabaraka wa ta'ala. Nah, Allah kada bertanggung jawab bagi lawannya. Allah kada hendak lagi menggaduhinya. Wa Ibnu Asakir man ihtakara ta'aman ala ummati 40 yawman wa tasaddaqa bihi lam yuqbal minhu. Siapa yang menimbun makanan atas umatku 40 hari lalu inya dijualnya larang banyak berduit dan bersedekah inya lawan duitnya itu lam yuqbal minhu, kada diterima sedekah. Ini gawiannya termasuk gawian mencari harta dengan cara batil, dengan cara yang kada bujur. Jadi duit nang batil itu biar digunakan tulak haji kada asik hajinya. Bersedekah biar masjid diulahnya. Ganal 10 kali pada Darul Falah kada dengan pahalanya, tapi malah jadi siksa lawan dia. Kalau ini aku sedekahkan juga aja. Nya ada orang pian, orang jauh bang, orang ini ngaji pesugihan, kon janji mati jadi hantu. Ngaji pesugihan itu kan jadi hantu. Kampung anu bang, kampung diunjut juga kampungnya. Jadi ujar guru di situ, kenapa nyawa hakonnya mengaji ini? Pesugihan ini mati jadi hantu. Ulun banyaknya bisi duit jar. Karena menurut mati banyak aja yang mengajiakan. Banyak aja mengajiakan dapat duit. Bangsanya nyuruh orang mengajiakan tetap biar nang sa Indonesiaan mengajiakan tetap rata juga. Ini ngaji pesugihan. Wa Tabrani, bi'sal 'abdul muhtakiru
In arkhasallahu al-as'ara hazana wa in aghlaha fariha. Imam Tabrani mengeluarkan hadis, ujar Nabi, sejelek-jeleknya, sejahat-jahatnya seorang hamba nang inya itu menimbun barang, apabila Allah memurahkan harga, inya sedih. Di Allah memurahkan harga, ujar Nabi inilah. Dan apabila Allah melarang akan harga, inya gembira. Nah, hadis Nabi ini artinya Nabi langsung nembak kepada di dalamnya. Harga larang dan murah itu adalah ketentuan Allah. Itu maksud Nabi ini. Memang zahirnya pasar bang ya Allah, cuma itu sudah ketentuan Allah. Di Allah ulah sebab-sebabnya jadinya larang macam-macam ya Allah. Larang barang langka atau apa, banjir juga, apakah musibah apa, krisis ekonomi lalu jadi larang. Nah, itu sebabnya kan itu. Tapi nang iyanya Allah nang mengatur, Allah nang menentukan. Nah, ini supaya Nabi mengingatkan jangan pernah terlindung dari Allah Subhanahu wa taala, bahwa segala ketentuan apa aja yang ada di alam semesta ini kada lepas daripada rukun iman yang keenam, yaitu kita percaya dengan qada yang baik dan buruk dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, apa hikmahnya? Supaya amun terjadi kita kawas sabar. Kita kawas sabar. Jadi harga larang kada usah demo bepecah-pecah kaca atau apa lagi nih, mana orang di Jawa situ bacucul-cucul macam-macam. Ada usah. Orang beriman itu cukup sabar. Sabar. Arti sabar itu sukunul qalbi, hati ranai, dingin hati lawan ketentuan nang kada nyaman. Itu sabar. Amun hati itu berontak, nah berontak itu nang kayak ayam jagau gagah ya Allah ditangkap bah minyak, nah bergerabak. Ayamnya, nah hati amun kaya itu kita nang merasa hati kita kaya itu berontak, begagah benar saat dapat nang kada nyaman, itu kadanya kada sabar. Nah, jadi Nabi memadahkan harga larang, harga murah itu Allah nang maaturnya, jadi supaya sabar artinya. Ada usah nang macam-macam nang tadi model nang orang di jauh situ. Nah, karena amun kena ketentuan nang kada nyaman, kita disuruh sabar supaya dapat fadilat, supaya dapat kelebihan seperti yang diberi Allah lawan orang-orang sabar. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah bari orang yang sabar itu di akhirat pahala nang kada ada hitungannya, di dunia nikmat nang kada ada hitungannya. Waj'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Nah, orang yang sabar itu diangkat Allah derajatnya. Nah, jadi sabar, karena senjata hidup itu bila nyaman sabar, bila nyaman syukur, bila kada nyaman sabar. Innallaha ma'as sabirin. Allah selalu bersama orang-orang yang sabar. Nah,
Jadi Nabi madai harga larang itu Allah melarangkan murah, Allah yang memurahkan. Itu langsung ke dalam Nabi ini lah, supaya kita amun terjadi nang kada nyaman, nah tenang aja. Ranai, jorong bahasa bahari arai. Artinya hati itu lapang aja. Wal hakimu man dakhala fi syai'in min as'aril muslimin yughli 'alaihim kana haqqan 'ala Allah ay yughlibahu fi jahannam ra'suhu asfaluhu. Imam Hakim meriwayatkan mengeluarkan hadis tujuan Nabi, siapa yang masuk dalam sesuatu daripada harga-harga orang muslim, artinya siapa yang berjualan inya berbisnis berdagang lalu melarang akan harga dengan cara di stoknya tadi, kana haqqan 'ala Allah, hak atas Allah, artinya pasti ayyughlibahu fi jahannam, Allah lemparkan inya ke dalam neraka jahannam, ra'suhu asfaluhu, kepalanya jadi batisnya, batis jadi kepalanya, artinya disungsang orang di dalam neraka, disungsang. Nah ini jadi ulama memandahkan hukumnya haram ihtikar tadi. Jadi nang berlaku wayah ini ujar ulama, ihtikar ini termasuk semuaan barang apa aja keperluan orang banyak. Minyak, ini ampun maaf aja, namun ada nang apa ngarannya, biasanya orang apa melangsir, ya kah? Melangsir minyak, bensin kah, solar kah, ini termasuk aja ini melangsir. Ini minyak ini kan gasan orang kampung nih, nggasan berusaha beterakannya perlu minyak, nggasan bekelotokan nang orang cari iwak perlu minyak. Lalu dihantamnya oleh pembuat pelangsiran ini nang melangsir bukan untuk orang banyak, melangsirnya untuk dijual ke perusahaan dengan harga yang tinggi, ya kan? Menukar harga berapa solar misalnya, oh ini harga solar 10.000, dijual lawan perusahaan, karena perusahaan itu kan tinggi, menukarnya harga perusahaan itu beberapa kali lipat dari harga orang banyak. Di stoknya minyak tadinya melangsir, dijualnya ke perusahaan yang seharusnya ini gasan orang banyak. Nah itu masuk dalam ihtikar gimana nggak kayak itu. Amun dijualnya gasan orang banyak, tapnya gasan orang anu jual, kada jadi masalah, kada masuk. Atau inya menyetok gasan inya jual makai, kada apa-apa. Inya melangsir, cuma gasan inya jual makai, itu kada masuk ihtikar nang haram. Ini amun inya melangsir, di stoknya dijualnya gasan perusahaan, nukar dengan harga murah, jual ke perusahaan dengan harga nang larang, sehingga di tengah masyarakat ngalih minyak. Oh lihat kasihan ini buan terak itu, ini kasihan mana antri ada nang beberapa hari dapat minyak, karena minyaknya kosong kan apakah tahunya. Nah jadinya nang hendak berusaha tamanda, usahanya ujiannya mapan, terak kada kau jalan, ya kalau banyak kami kau jalan. Nah ini itu jadi agama tak mengharapkan mengalihi lah. Ini ampun maaf, amun di sini ada nang itu ya jual. Amun melangsir menyetok gasan menjual di orang banyak nang di kampung juga dengan harga nang normal aja, ujung normal aja, itu kan jadi masalah. Misalnya buat nang berjual di pinggiran nih, melangsir dijual gasan ada apa itu. Ini nang di stok banyak tadi dijual ke perusahaan nang mencari untung ganal tadi lah. Ganal bang untungnya, tapi timbe orang dalam neraka. Melihat kita akibatnya loh, itu di peman aja itu antri buat truk kesian.
Hendaknya banyak kami mau jalan. Nah, amun malangsirnya gasan inya sorong, biasanya di stoknya banyaknya nukar stoknya, cuma gasan inya sorong, maka itu kata apa? Itu kata masuk ihtikar nang diharamakan. Atau orang bisi baras, misalnya bisi pumaan sorongnya, stoknya banyak-banyak di gondang, kena itu kata apa? Ini nang haram itu nang ditukarinya barang-barang di pasar, tukarinya stoknya. Pada waktu orang harga larang, karena inya menjual larang lagi mana itu nang ihtikar diharamkan. Nah, termasuk tadi nang minyak, termasuk minyak apa macam-macam itu. Dan ulama ini tuh masuk itu semua, pokoknya semua barang apa aja kebutuhan hajat orang banyak nang dihajatakan orang di stok itu masuk ihtikar. Di mana anaknya? Jahannam. Ra'suhu asfaluhu, sungsang. Nah, sudahlah disampaikan, nggak tahu lagi lah. Kan tuh anunya menyampaikan aja. Ya sampai sudah, habis tugas sudah ya lah. Wal asbihani inna ta'aman wal asbihani inna ta'aman ulqiya ala babil masjid fa kharaja Umar radhiyallahu anhu wa huwa amirul mu'minin yawma idin fa qala ma hadha at-ta'amu fa qalu ta'amun juliba ilayna aw alayna fa qala lahu ba'du alladhina ma huwa ya amiral mu'minin qad ihtaqara wa qala man ihtaqara man ihtaqarahu qalu ihtaqarahu farrukhu wa fulanu maula Umar wa fulanun maula Umar ibn al-Khattab fa arsala ilayhima fa atayahu fa qala ma hamalakum ala ihtikari ta'amil muslimin fa qalu ya amiral mu'minin nashtari bi amwalina wa nabi'u fa qala Umar sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man ihtaqara ala al-muslimin ta'amahum darabahu Allah bil juzami wal aflas. Imam Al-Asbihani mengeluarkan hadis riwayatnya, sesungguhnya ada makanan dituyuk kurang di pintu masjid di Madinah Bahari, dituyuk makanan. Lalu keluarlah Sayyidina Umar, waktu itu Sayyidina Umar sebagai khalifah, presidennya nih, melihat sidin tuyukan makanan banyak banget di pintu masjid, hingga pintu masjid tadi. Lalu ujar sidin batakon, makanan apa nih tuyukan di sini? Faqalu, ujar orang banyak menyahut, ini khalifah makanan nang didatangkan orang gasan kami kepada kami atau gasan kami ilaina wa alaina, itu syakrawi ngarannya. Lalu ujar sebagian orang nang bersama Sayyidina Umar, wahai Amirul Mukminin, ini makanan qadih tukira, makanan nang di stok kurang, ini makanan stok kurang, cuma ampunnya lagi mandak di sini, belum dibawa bulik. Qala, ujar Sayyidina Umar, wa man ihtakarahu, siapa nang menyetok makanan ini? Gawian siapa ini? Ujar sidin. Ujar ulang banyak menyauti, ihtakarahu farrukhu, nang menyetok makanan ini ngarannya farrukh, ngaran orang farrukh. Dan seorang laki-laki, nang laki-laki itu budak pian sinu mare, maula Umar. Farrukh ini maulanya Utsman, budaknya Sayyidina Utsman. Ada lagi kawannya budak Sayyidina Umar, rupanya berdagang sambil usaha. Di stoknya, ditukarinya barang-barang di pasar, stoknya.
Lalu Sayyidina Umar mengutus orang untuk memanggil nang baduan ini, Farrukh lawan budak Sidin tadi. Lalu datanglah nang baduan ini ke hadapan Sayyidina Umar, diinterogasi Sidin. Ujar Sidin, "Ma hamalakum ala ihtikari tu'amil muslimin?" Napa nang membawa ikam ini mengulah ikam jadi menyetok makanan orang Islam ini apa? Hendak napa ikam berdua? Nah, inilah orang nang memikirkan orang banyak penghalifahnya nih. Ujar nang berdua ini, faqalu mereka berkata, "Ya Amirul Mukminin, nashtari bi amwalina wa nabi." Wahai Amir Mukminin, barang ini kami tukar dengan duit kami jual dan gasan kami jual. Artinya ini ampun kami dan duit kami jual. Kada mampun orang bang. Nah, ya kan gitu ya. Duit udah jual aja, ampun udah jual aja. Mujur aja. Cuma caranya nang Allah kada reda. Nah caranya ini. Faqala Umar ya Sayyidina sami'tu Rasulullah sallallahu yaqulu man ihtaqara 'ala al-muslimin. Ujar Sayyidina Umar, aku bisa mendengar Rasulullah itu bersabda nang berdua siapa nang menimbun barang terhadap orang Islam, ta'amahu makanannya, darabahu Allahu bil juzami wal iflas. Niscaya Allah timpakan kepadanya penyakit juzam. Apa itu juzam? Kusta. Apa nih? Anggota badannya habis sedikit di Masjid Bahari ini kan ini lagi yang mudahan jangan ada lagi dimakannya awak. Siapa nang gawiannya menyetok makanan, menyetok barang, Allah timpakan lawan inya kena penyakit kusta baring. Wal iblas dan bangkrut. Ya Nabi, ini sama doa Nabi. Artinya kena penyakit. Wah ini mungkin kada kusta lagi nang kena nang apakah penyakit kanker kan apakah ganas-ganas ini dan bangkrut jadi habis kena duitnya gasan obat. Duitnya habis untuk obat. Faqala inda dzalika Farrukh, lalu Farrukh berkata, "Ya Amirul Mukminin, fa inni u'ahidullaha wa u'ahiduka ala alla a'udu fi ihtikari ta'amin abadan." Ujar Farrukh nang menyetok barang tadi, "Wahai Amirul Mukminin, ulun berjanji lawan berjanji kepada Allah dan kepada pian, ulun kada hendak lagi bebulik menimbun barang, menimbun makanan ini, makanan pokok nih." Fatahawwala ila burri Misra. Lalu si Farrukh tadi menukar barang tadi lawan gandum Mesir. Wa amma maula Umar faqala, adapun si budak Sayyidina Umar tadi menyahuti, "Nashtari bi amwalina wa nabi'u." Kami menukar ini lawan duit kami jual, terserah kami ya, hendak kami jual. Maka itu mau menantang nih. Ya itulah. Faza'ama Abu Yahya ahadul wadi, lalu menyangkal Abu Yahya salah satu perawi hadis ini. Riwayat ini, annahu ra'a maula Umar majzuman masduqan. Si Abu Yahya ini melihat budaknya Sayyidina Umar tadi suatu hari majzuman, bujuran, sekalinya terkena penyakit kusta. Masduqan, pecah-pecah kulitnya. Nah, gara-gara gawiannya menimbun barang tadi. Pokoknya apa aja gawian yang menyalahi ampun Allah Ta'ala ada aja karena anunya. Ada aja timbul kata-kata obat. Menjaga aja penyakitnya. Karena di akhir amalnya kada waktunya muda, di waktu tua kena timbulan penyakit nang kata ketangkisan lagi penyakitnya. Kada kebacaan lagi. Bingung dokternya. Dipadahkan paru-paru, menjadi dokter paru-paru, periksa ke dokter jantung ada paru-paru, periksa ke diagnosa dokternya beda-beda. Ke dokter sini padakannya ini, dokter sini padakannya ini, timbulnya minum obat. Yang keras-keras macam-macam, lalu
Jadi penyakit nang kada ada obatnya lagi. Nah itu gara-gara gawian kita juga. Nah jadi yang nak berusaha, nah digadang-gadang. Artinya berusahalah nang bujur-bujur mencari ridha Allah. Biar ibadatnya itu berujungnya kada banyak, tapi barokah. Nah itu barokahnya itu. Itu barokah dunia, barokah akhirat. Daripada banyak tapi jadi bala dunia, bala akhirat. Allah subhanahu wa ta'ala alam, mudah-mudahan ada manfaatnya. Allah subhanahu wa ta'ala maha pemurah lagi maha penyayang, mengampuni dosa-dosa dan kesalahan kita zahir dan batin seumur hidup, terutama dosa ibu bapa kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, sahabat dan kerabat kita. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala limpahkan rahmat yang luas kepada kita semua, rizki yang luas dan halal, segala hajat kabul, mati beriman sempurna, selamat dunia akhirat, dan masuk surga berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang al-hisab. Wa sallallahu ala sayyidina محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب بركاتهم عنا يا كريم. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الموجود في كل زمان، الموجود في كل زمان. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، المعبود في كل مكان، المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، المذكور بكل لسان، المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، المعروف بالإحسان، المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، كل يوم هو بشان، كل يوم هو في شان. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الأمان الأمان، الأمان الأمان، من زوال من الإيمان، زوال الإيمان، ومن فتنة الشيطان، ومن فتنة يا الشيطان. قديم الإحسان، يا قديم كم لك الإحسان، علينا من كم لك إحسان، علينا من إحسانك إحسان. القديم، إحسانك القديم. يا حنان يا منان، يا حنان يا يا منان، رحيم يا رحمن، يا رحيم يا رحمن، يا غفور يا غفار، يا غفور يا غفار. اغفر لنا وارحمنا، اغفر لنا وارحمنا، وأنت خير الراحمين. وأنت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعلى آله وصحبه الحمد وسلم. لله رب العالمين. تقبل الله منكم.